Chibay ule sangaril le alu ka kan poldona alu hi pande ulekin ka chana tuya ka chea bolho ka mantel turte puron sen marcha hring so thing puron war le ba khor marcha hring hi ka deng ma saphotanga so thing puron var chiplu tukin ka deng lawa ba khor ka chansi nanga ka den polang a bol lo hi chu kan thil siam tur milin kan telang khol mang poina her som thei veka tel kan du mom dana zirin kan tel don nia tel po lum ve to a puron sen pum khat lian deuh hlek ka manga marcha pui alaya ka zai ka ka tela thataka ka chopol nuwa alu ka tel ngala chi ka tela puron sen hi chuan min masaka ngai lawa alu nen ti hian amin rol mai dona ai eng alu chum min sa po man thei thawa ka china alu hi ka kang min deuh photang mei hi alai hol vela ka da a alu hi pan deuh hleka kan chana wangin amin har don lawa alu po min ve deuh to a puron var marcha hring so thing le ba khor kan den pol kha so thing te hi kan chuang min photang amin har don lawa den som ania mei hi alai hol aya niam deuh hleka ka da a alu hi sangaril nen arwalina thlak dun thei thawa amaro chu alu kan masakhian amui tui du zokin ka sha a so thing le purun te po min to a sen deuh thap khan ka chuang lawa amin hi chuan a to ka chili powder ka tela thatakin kan chopolang alu hi alamin che alawa sangaril ka tela aril hi athiang hlimina tui hnai ania tui khwa sangha sen khamiril khania ka kan ka china mei hi aniama ka da a kan duang taka minin kan kangang uluk takin kan vilanga atul dana zirin kan chok ve zelang ahu hi thir bela ka far thlak tira a thau tam vak lawa chuan atangkai lutuka abet tur hi aveng vea aril aliana seideu ho hi katan vekang acho na fian mangte poina hol som thei veka chi atira khan kan tel thawa al phadon lawa ka tel bel le a alu ne na kan hian amom lutuk tur te atine pa akha po ti zia ema fish masala ka tela arowin ka kang dona tuinei poina kan thei thawa mei hi aniama kala da renga
ka chi na nga rei vak lo ka chuang le ang masala ka tel nu hian minit ni vel ka chuang le to a ril po min tha a rim po tui ka channel min clear saka wangin ka lo me